güey. Estaba leyendo mi horóscopo, güey. Sí, pero es que Estaba leyendo mi horóscopo ¿Pero del qué diario de horóscopo Morelos. es? El diario de Morelos. Pero qué, o sea, pero ¿qué te dice el horóscopo del diario de Morelos? Cosas bien raras, güey. Como de cuídate de tu trabajo, cosas así. Ay, güey, ese horóscopo está pedorro, No güey. es cierto. Ay, están claro chidos, que sí. Güey, es que mira, de la otra vez te expliqué qué pedo con los horóscopos. No Pero aprendiste nada, güey. Pero no me dijiste dónde leerlo, güey. Nah, pues no, pero como por ahí una amiga, me recomendó, a ver, aguántame, descargué esta foto. ¿Teníamos 10 minutos? Ah, sí, ya se me olvidó cuánto, vamos a ver, aguanta. Vamos a ver, porque se está poniendo un poquito candente la situación. Tenemos 2 minutos. Bueno, Ok. 1.5 minutos exactamente, pero para cerrar esto, se llama... Ujú. Ay, es que la neta, no me acuerdo, güey. Me lo recomendó una amiga, güey. Ah, pues de hecho esta Gauna, la china. Ok. Ajá. Saludos, Andy. Ella me lo recomendó. Creo que se llama La Más Chingona o algo así, güey. Es una mujer que sube así los horóscopos así. Ok. Pues está 2, 3, ¿no? Pero a mí en lo especial, yo sigo una página aquí en Instagram que es únicamente del mío, que se llama Yo Soy El Cáncer. tuyo es mío, güey. Ah, Así sí, que... es cierto. Oh, pues es este. Ah, no, este no es. ¿O no? Es este. Es este, güey, que te dice, cáncer es así o cosas así. Entonces, Ok. es que no realmente tienes que leerlo, güey. O sea, Yo diario estoy leyendo mi sí, horóscopo. güey. Ay, qué mal consejo te di, perdóname, amigo. Es que eres medio intenso a veces. No, como que... A veces no, pues. Siempre. Sí, güey.